Беслӕны маисон комбинат барӕй фӕкъуыввитт кӕныны хъуыддаджы фӕдыл тӕрхондоны ӕмбырд ногӕй аргъӕвтой. Уый тыххӕй курдиат бахаста, заводӕн конкурсон разамынд чи дӕтты, уый минӕвар Григорий Юн. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ, хъуыддаджы фӕзынд ног ӕвдисӕйнаг аххосӕгтӕ. Хъӕудзӕн сӕ сбӕлвырд кӕнын. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, комбинат сӕхгӕдтой 2011 азы. Ӕртӕ азы фӕстӕ та йӕ чи фӕкъуыввитт, ахӕм куыстуатыл банымадтой. Завод йӕ фӕллойгӕнджытӕй фӕхӕсджын куысты мыздӕй. 300 адӕймагӕй фылдӕрӕн се хца райсын сӕ бон нӕу. Алы кусӕгӕй дӕр дарынц 200 000 сомӕй, милуан ӕмӕ рдӕджы онг. Кӕд арбитражон тӕрхондоны куыстуат барӕй кӕй фӕкъуыввитт кодтой, уый рабӕрӕг уа, уӕд байгом кӕндзысты уголовон хъуыддаг. Арӕзт уыдзӕн Беслӕны маисон комбинат ахӕм уавӕрмӕ чи ртардта, уыцы организациты ныхмӕ. Ахӕм мадзӕлтты фӕрцы гӕнӕн ис ӕмӕ БМК-йы кусджытӕн сӕ хӕстӕ бафиддзысты. От э, структур и ведомств некоторых. Ног ӕрмӕджытӕ нӕм фӕзынд ӕмӕ сыл хъӕуы бакусын. Уый фӕстӕ сӕ арбитражон тӕрхондонӕн равдисдзыстӕм. Бирӕ лыстӕг хабӕрттӕ дзы ис. Мидхъуыддӕгты министрады кусджытӕ дӕр ууыл кусынц. Уый канд махӕн нӕ, фӕлӕ заводмӕ надхор чи ласта, уыцы фермертӕн дӕр ахсджиаг хъуыддаг у. Фӕлӕ ӕппӕты фыццаг та хуымӕтӕг кусджытӕн, йӕ мызд 2011 азӕй абоны онг чи нӕма райста, уыдонӕн. Конкурсных кредиторов.